Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aziya onorár muúntu kissú hotá hoitó mone hoór. Añárár koumor bútor fottí zon zon mastor bonedde tolla, ar fottí zon zon activist bonedde tolla, añára edin duk faidde yián hoitó mone hoór. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Zedún bái ende niki video soór, videore kúli saiyóre, nizor nizor monore, dilore buz dór, yiánor mazé beci cúkuriya. Te aziya añár ekkán topic óiye de foila cúrut. Eçé social mediar mazé kissú kissú báiyain nizore nize dhoóñr siyasotdan, nizore nize dhoóñr uggúa political bas, nizore nize ekkán íba uggúa manúic endilla goríyoré buzé dé, báiyain ínolla bóli añára eddúr borbadi tadde tobáir mazé zargói. Añáttu e hotágan ekkána gorí añárár báiyaindóttu aziya mocora saité mone hoór. Mog bagire Mog bagi lekíle, Mog bagi terrorist ore, añára zodi Mog bagi terrorist hoiyóre lekíle, yíanor mazé añárár ki? Yar baade zaiyóre añára Aiccámba hoiyóre, Bangali bóli hoiyóre lekíle, yíanor mazé har uore aibó? Moge adde Bormáiye añáráre dhakedde Bangali hoiyóre. Aiccámba hoiyóre, Aiccámba Bangali en hoiyóre zodi lekíle, añárár garore foribó né náki Mogor garore foribó? Aññí onoráttu zainto saidde. Eçé hodin social mediar mazé siyasotdan asé diya, e hazzon. Tará ki añáráre ki añárár nam añáráre áta leká badde, leká baito saádde? Náki Mogor nam leká baito saádde? Mogor fokké óiyoré añárár nammán añárár áta leká baito saádde no? Añáttu yían hoitó mone hoór. Siyasot buzóiya ókkolóre añáttu e hotágan hoitó mone hoór. Onorá ziín niki siyasot goríyoré eçé Bangali ekkán leká golai diyoré Aiccámba hoitó hoór. Yíanor mazé tuáñr garore adde añár garore aibó de yían tuñí hoi faró né? Mog bagittú hotiya háiyoré añárár nam añáráre leká baódde. Mog bagir lidar ókkolóttun hotiya háiyoré Ruáingar nam buzáito soódde. Añáttu yían hoitó mone hoór. Noó báiyain, índila nogoijjó, Mog bagire Mog bagi hoó foribó. Mog bagi terrorist ore terrorist 100 bar hoó foribó. Mog bagi terrorist de tolla Mog bagire terrorist leká foribó. Aiccámba de Mog bagi ki? Ek dhoilla hotá. Eçé Bangali ekkán ki? Ki golai diya hoódde? Keén siyasot goródde? Siyasot gorí, yían siyasot goríyoré nizor koumoré ekkána goré insaniyot raikkó na. Insaniyot norakíyoré mone hoóde índila hotá nohoiyó. Ar mone hoóde índila guruf bátor mazé eéne záñraiyóre hotá nohoiyó. Kiyólla? Tuáñttú zendilla niki gal asé, endilla oinno maincóttuno gal asé. Tuáñttú zendilla niki suk asé, endilla oinno maincóttuno suk asé. Tuáñttú zendilla niki át asé, endilla oinno maincóttuno át asé. Tóile galor juab gale yó di fare, mukor juab muke yó di fare, átor juab áte yó di fare. Endilla nogoijjó, nizoré nize boro boli nogoijjó. Allar kosom, aññí nizoré nize buzí de, aññí beggúnottún ar cóñço. Añáre golot ekkán óiye, yían dahái do. Ebbe Kúdar kosom hoiddé aññí aziya, yar age yó hoiyí, aññí yíanor mazé onorár muúntu zeddúr niki fari, eddúr sofai onorár muúntu aññí nize cóñço óiyoré endilla gorí diyum. Mogor aññí onorá loiyóre dhaári mukabela goijjúm, onorá ekkán añáre dahái diba de yíanot, aññí honó halote ma onorá loi yían nogoijjúm. Kiyólla? Añár ekkán hádof. Añár ekkán hádof yían. Añár koume añáre, añáttu ziyán niki nobonibóu, yían añár koume añáre dahái douk. Aññí 100% aññí manoiyar bútore. Te aziya ekkán ziyán niki Thailandottú añárar Nur Muhammod bodda, becók cúkuriya. Allah hedayat dan gorouk báiyore. Zendila gorí niki hoiyé, endila gorí zodi aññí zodi juab ditam, añáre maincé insán nohoitó. Añáre insán nohoitó. Añáre zanuar hoitó. Toóu aññí yíanor mazé aññí Allar hañsé yó gunágar bointam. Añárar Nur Muhammod bodda gunágar boinne boinne aññí yó gunágar bointam. Nur Muhammod boddattú insaniyot notáileyó añáttu insaniyot asé. Aññí íbaré bodda dhaki, aññí báiyor nan gorí, muhábbot gorí, honíkka etek goillé yíanor mazé sáfai di, kiyólla? Añáttu ekkán ador mikká lage de tolla. Aññí honó hálotot añáre zendila gorí niki hoiyé, endila gorí aññí zibonot nohoiyúm. Mogor aññí di fari de endila manúic ó. Añárar galó fatol, tarforó añára bicí sobor gorí fari. Dhoóñroré dhoóñr ijjot, cóñçoré cóñçor ijjot. Endila gorí di fari. Toóu aziya boiyocé dhoóñr óileok, íbar boiyóc hoddúr hoi nofarí, añárar Nur Muhammod boddar, añár boc 48 bosór. Toóu aññí bodda dhaki aiccí, bodda. Aññí sóñço. Aññí sairó mikká aññí sóñço táki. Aziya ze hotágin niki hoiyé, onora añár viewer ókkole zodi fúno de zodi óile, bicí ocánti óiba. Etolla aññí fúnaito nosai. Mohor aññí fúnni, aññí fúniyoré aññí bicí sobor gorí faijjí. Allaye añáre sobor goríbolla yó toufik douk, ar báiyoré buzíbolla yó toufik douk. Aññí honó hálotot aññí Mog bagiré Mog bagi sára nolekiyum. Mog bagi sobbungoré aññí sobbung sára nolekiyum. Honó hálotot. Aññí yían ekkán, onorár muúntu yían ekkán, mani amna gorír fán óibo yá. Amna gorír fán zodi óile aññí onoráttu át zor gorí maf sai. Kiyólla? Aññí ziyán sóge dekír, yían, nam yían táa foribó. Añárar Arakan Rohingya Salvation Army re zodi Arakan Rohingya Salvation Army nolekíyoré arekkán lekíle honódin honíkka zanibó né? Fura duniyair matá matá ki nam óiye? E Mog bagi. Endilla óiye né? Toóu añáráttu hámaka fura duniyairé buzáite yó e Mog bagi endilla hoi leká foribó. Mane, añára zodi uán zodi lekídde zodi óile, Bangali ekkán gólaiyoré, lokof ekkán gólaiyoré zodi lekídde zodi óile, yían nizor nam nize leikká fán óibo. Ítara hoitó saádde yían noné, yían goittó saádde noné ítara. Aññí báiyoré buzáito saidde. Báiye zodi toóu zodi nobuzódde zodi óile, mor bái, honó hoziya fosár no. Tui zendilla hobí hoó, yían aññí naras no, añár dile yó duk nofá. Toóu zodi añár hotáttu zodi tui zodi dile duk fódde zodi óile, yían aññí tottú ki foroborti ziyán gorá foré, yían aññí gorí zaiyum. Tor dile duk faiyé dé zodi óile. Ódde tor dil kúci ódde endilla gorí toré aññí giya gorí zaiyum. Mogor aññí iín tolla bóli hotá lamaidde no. Ekkán añár viewer ókkolore aññí ekkán yían mocora saidde. Mor báiyain, endilla nogoijjó. Añára sóge ziyán dekí, yían hoiyúm de, honó hálotot añár koume ekkán golotot forók, añár koum ekkán giyat forók, aññí yían ma nosai. Aró bout dhoilla hoiyé, mogor íin hoilé ekkán acani aibó. Nohoiyúm íin, báiyoré zeén niki buzíbolla toufik douk. Aññí yían ma hár thaimot ma dua gorí. Acá gorí de mor báiyain, fottí ekzone añár e video gán saiyóre onora báfa sinta goríba. Ezzonor ezzone hondilla gorí ador muhábbot loiyóre hotá hoó foré de, yíanor mazé buzí faribá. Tuñí zodi añáre zodi, tuñí loi añí loi ducmon óileyo, ducmon yían dustó boni zagói. Úde sádaron ekkána gorí hotá loiyóre. Zendilla dustó óibo goi, sádaron ekkíni gorí hotálla íba ducmon boni zagói. Tóile dustó ducmon hontú bonibó de? Añár ducmon uggúa añár loiyóre añáre ene hánga manga, hánga manga, hánga manga. Ki añáre faile íte honókkan goríbo, añí faile ítare honókkan goijjum dilor mazé eri. Tóile endilla ducmona ducmonir mazé honó eddin endilla muúntu así, eddurot íte añáre no deké, añí ítare no dekí, añí dekkí, honó ezzone deikké, ze dekíbo dekók, agottú deikké de íbaye, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ó bái, keén asós? Gom asós né?" Furan ducmon kiliyar gorí dustó boni giyé goi uggúa solame. Uggúa solame kiliyar gorí endilla ducmon dustó boni giyói. Ó bái, gom así? Yián hoi, en aza mari dóri berai dóribo. Mane, ziínottú insaniyot asé abar. Eçé manúic bec kom asé. Allaye beggúnor ruúre eddhuilla gorí honó no bana. Beggúnor dilore eddhuilla gorí no bana. Tóile ziínottú niki insaniyot asé, ítara insaniyot asé de ítara honó hálotor mazé yián ar ducmon ducmoni accíl de yián dilor mazé no raikíbo. Ek tebilor mazé boóiyoré tói saá faní, nasta usta, bát faní háibo. Endilla ducmon. Tói ar hodún ducmon, ar hodún ducmon bone de, abar dustó ducmon bone de hondilla gorí. Tuñí añí loi beci dustó. Tóile endilla dustó, tuñí añár góror mazé zaiyóre hoógoi, loogoi, gúnzogoi, añí tuáñr górot zaiyóre háigoi, loigoi, gúnzaigoi. Honó eddin tuáñr amanotor zinícor uzu añí kiyal diyí de zodi óile, añí tuñí loi añí loi fáthafáthi ducmon. Uán honó báñgi suri hoó no forer. Tuáñr amanotor zinícot añár zodi nozor giyé de zodi óile, añár amanotor zinícot tuáñrttú zodi nozor giyé de zodi óile, tuñí loiyóre añí loiyóre hondilla ducmona ducmoni óibo, dustó no táibo. Ducmona ducmoni, ful ducmona ducmoni óibo. Te endilla hodin dustó adde ducmon boni zagói de endilla asé. Te étalla hoóidde báiyain, añára onora ek báiyor loi ek báiye mili tákite mone hoilé, dustó boni tákite mone hoilé, honó dustór dustór amanotoré kiyalot no goijjúm. Ducmon uggúa íbaré dustó banaite mone hoilé, añárattún íbaré beci cúndor gorí añárar giyar mazé zendilla niki asé, endilla gorí ijjot gorí ze agottú dekíba, íbaye foóila cúrut sólam diyoré musafa goríba. Ek uggúa musafaye, uggúa sólame tuáñr fura zindigir ducmon accíl de, ducmon yían miti giyé goi. E hotágan sólamor gán aññí eéngoríyoré buzáite saidde, yiántun yar age ekkán mamela duñri giyói. Militeri loiyóre, Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre millé eén goijjé, tarár muúntu zagói de no marer, zargói de no marer, eén hoiyóre añárar koume uggúa yían ekkán lokob nelail. Yían loiyóre social mediar mazé boóut dhoilla bodhoilla thana-thani ói. Mani ducmon ókkole thana-thani gorédde. Rohingya koumor ziín niki ducmon asé, ducmon íine thana-thani gorédde. Bála maincé, insaniyot asé de maincé, honó hálotor mazé yíanoré elódda nogoríbou. Hotá buzí faijjó né? Endilla edinor mamela iín ebbar to hoói felaiyí, to yían ar nohoói, e yíanottún yían eéngorí hoilám de. Honó hálotot íte añár ducmon, añáttu gai ítalla mata forer, añáttun aró aññí dhoóñr, añáttun aró aññí dhoóñr, ítattun aró íte dhoóñr, añáttu gai ítalla mata forer, Íte ki óiye de añálla? Íte añáre ki óiye de na? Endilla zodi añára zodi gourob zodi añár dilor bútore zodi asé de zodi óile, honó hálotor mazé ki ducmon añáttun dure no táibo, ducmon añár hañsé hañsé táibo. Aññí zodi insaniyot daháiyore, aññí zodi milli, nize milli goi de zodi óile, aññí sóñço óiyore, íte añáttun are mone hoilé ebbe cáyed ebbe sóñço óito de sóñço zagat zogói. Tarfore aññí nize sóñço óiyore zodi, aññí nize zodi agottú zodi aññí milto sai de zodi óile, honó hálotor mazé ducmon hodin ducmon no táibo. Acá gorí de añár báiyain, boinain, fottí ekzone e hotárore amol gorí, fottí ekzone nizore nize insaniyot rakí, nizore nize sóñço buli buzí, ekzonottún ar ekzon hom no buzíyore, te añára nizore nize sóñço buli buzí, endilla goríyore añára tákim buli acá ummid gorír. Ar koumore koume siníba, ar elakare bák no goríba. Acá gorí de fottí ekzone buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyore saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noiya noiya bidiyo ókkol saite mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.